Mae'r testyn y pnawn yma yn llyfr y Salmau a Salm 90 ar 12 adnodd. Disgyn i felly gyfrif ein dyddiau, fel y dygom ein calon iddo sineb. Mae'n adnod trawiadol iawn. Disgyn i felly gyfrif, dysgu cyfri. Disgyn i felly gyfrif ein dyddiau, fel y dygom ein calon iddo sineb. Mae'r salm hon yn rhoddi disgrifiad yr uchel o Dduw. Nid Dduw bach sydd yma, fel rhyw y greadur sydd yn mynd o gwmpas y blaned fechan hon, ond Dduw ar uchel iawn. Ond yn aml iawn, mae Dduw yn cael ei ddisgrifio gan y dyn cyffredin fel Dduw bach iawn. Ond mae'n hyn yn eilfer adnodd beth cyn gwneithur y mynyddoedd a llunio honno ty ddeiar a'r byd, ti hefyd wyt Dduw o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb. Nawr ystyriech hynna. Cyn gwneithur y mynyddoedd i ni, mae'r mynyddoedd yn fawr. Ond wrth gwrs, bach iawn yw'n planed ni i gymharu ar bydysawd, ond serch hynny, maen nhw'n fawr i ni. Mae'n gofyn i ni edrych ar y peth agos at ni. Cyn gwneithur y mynyddoedd a llunio honno y ddeiar a'r byd, ti hefyd wyt Dduw o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb. Mae'n anodd iawn i ni ddychmygu hynna. O dragwyddoldeb, cyn dechrau amser, a hyd dragwyddoldeb, pan bydd amser wedi hen diflannu, da ni mynd ar amser, dechrau gorffen rhywbeth, ond mae yna dimensiwn arall i gael, sef yr un tragwyddol. Nid oes neb allwn ni gymharu â Dduw. Ac eto mae pobl yn siarad yn ysgafn. Fel gweinidog am flynyddoedd, wedi cymryd llawer o angladdau. A wedi clywed bob math oeddech chi o bobl yn siarad, dod gyda chyfeillion, ddim yn mynd i gapel hynna, mae'n debyg. A fydden nhw'n dweud fel hyn, wel, diolch bod yna rhywun o'ch ben yn edrych ar yn hola ni rola. Diolch bod ni ddim ar ben yn hynna'n te, a rhyw eiriau bach fel yna. Ond dwi'n cofio rhywbeth gwaith, diriwiad. Ar y dechrau oedd yn mysylwi, os o'ch chi'n cael anglad yn y capel llionio, oedd yn anglad go fawr, a lot o ffrindiau, a hyn i ddim yn mynd i gapel yn debyg ag eglwys chwaith. Pan ddechrau emyn allan, mi fydden nhw yn codi gan ei chanu hi. Ond cyn i hir, mi fydden nhw'n codi, ond ddim yn ei chanu hi. Ond cyn i hir, oedden nhw ddim yn trafferthu codi. A gwaith byth, a dechrau siarad, siarad y canu'n dy flaen. A dwi'n cofio, y gweitha dwi'n cofio, yn y crematorion o hwn Gaerdydd, dyn ifanc wyth ar heigian di cael ei ladd yn anffodus. A'i dad a'i fam yn gofyn i fi gymeryd yr anglad am bell drôn o'r capel. A oedd o'r lle'n llawn oedd yn ifanc, oedd o'n athletig iawn, ym mhob sport o'r chi fel amdano. Ac oedd hi'n llawn oedd yn ifanc, rownd o 5 ar heigian, nedig ar heigian oed. Ac dyma i fel sy'n rhoi emyn adnabyddus allan. A rys i yr emyn yn Saesneg i chanu, wrth gwrs, Jesus, lover of my soul. O'n i'n canu 11. Oedd neb yn codi a neb yn ei chanu, ond dwi. Na chi diriwiad. Os ewch chi bentre, os ewch chi wedi dod o bentre bach o'r wlad, os ewch chi yna rwan, a ddim wedi bod am 20 mlynedd falle, fydd o bentre gwahanol iawn. Fydd y capel ar y feilion. Fydd hynna. Fydd yr iaith wedi newid. Fydd y cwpl wedi mynd ar goll. A mewn ystyr weithiau'n drist iawn, chi'n teimlo,
Mae'r Gymru oedd ni'n abod wedi marw. Ond allan o'r llwch. Allan o'r llwch. Fe all Duw godi eto. Dwi'n cofio yn yr Unol Daleithiau, dwi'n crwydo gormod rwan i fyd, cofio yn yr Unol Daleithiau a mynd i Yellowstone Park. Yna dan enfawr di bod ar goedwig enfawr o canodd y filltir o. Canodd. Oedd yn gwneud oriau yn mynd trwy hanol i. A wedi llosgi'n ilw. A fyddwch chi'n edrych o'ch chi bron mewn dagre i weld a meddwl mae'r coed enfawr yma wedi cael ei llosgi'n llwyr. A mae'n miliynau ohonyn nhw mae'n debyg. A mae'r dyn oedd yn gyrru'r car yn dweud fi, pidwch a torri'r car yma. Edrychwch yn ofalus. Mae gan y coed yma, beth yn galw'n cyrnel, a fyd o'r o ddim datblygu, os na nid o cael ei losgi, a syrthau'r llawr. Mae'r rhaid cael tân i egino, mae'r rhaid i gael o. A dyma fi'n edrych yn ofalus ac oedd wawr werdd allan o'r llwch o coedwig newydd yn codi. A fel a dwi'n gobeithio am Cymru, allan o'r llwch y bydd Cymru newydd yn codi. Gobeithio te, gobeithio. Mae'r salm hon yn gwneud fi'n hiraethus iawn i feddwl am fawr yr Duw a'r ffordd mae wedi cael ei ddibrisio. Ac eto, tydi Duw ei hun, ddim wedi mynd dim llai. Sut Duw sy'n gynnwch chi? Duw bach? Duw mawr? Wel, o'n ymlaen i ystyried rhyfeddod ei berson. Cyntaf fod, y rheolaeth Duw. Y mae'r rheolaeth Duw yn gyfan gwbl lerthol. Mae amser yn perthyn iddo fe. Os oedd ei roed o mewn ffordd bach symbol, fo bu amser. Fe ddechreuodd amser ac mae'n mynd i orffen dydy. A da ni ymherthyn i amser. Fe drwy ni'n dychmygu byw tu allan i amser, ond fe'n awr rhyw ddydd, yn uffer neu nefoedd. Ond creaduriad amser da ni. Ond fo sydd bu amser, mae o yn ei ddwyl o ef. Y mae genedigaeth, y marwolaeth, pob creadur byw, yn ei ddwyl o ef. Ych genedigaeth chi a fi, a dydd fy marwolaeth i, a dydd eich marwolaeth chi, yn ei ddwyl o ef. A fedrwch chi'n dianc rhag y llaw bydd o dod ac yn eich cymeryd chi. Yn cofio un amser ar ôl oedfan o Sul, o'na fachgen bach wedi dod gyda'i cariad, oedd hi'n Gristion bach. Ond oedd o wedi dod hefo'i, oedd o ddim yn Gristion, ond oedd y fachgen ffein iawn. A fydd oedd atai yn hynny'n anisgwyl braidd ar ôl o'r oedfa. A meddwl wrtha fi, da chi wedi peri mi feddwl. A mae'n ei difer gen i nawr sy'n wedi dilyn y sgwrs i fyny. Ond oedd ddim yn meddwl bod angen ar y pryd. Da chi wedi peri mi feddwl o. Wel, o'n i'n gwybod dim byd am hyn. A siŵr bod 6 mis wedyn. Ac oedd yna gymaint o fyfyrwyr, o'ch chi'n gwybod o un dim yna. A dyma mi'n sylweddol i'n sydyn, mod i'n mynd i gweld ti sbel fawr, bron i flwyddyn lle. Ac yna un diwrnod oedd un o feithadau mam, oedd hi'n gweld ti. A dyma hi'n dweud, chi'n gwybod beth i gwyddo, ydych chi? Na, gwn i'n mynd fi. Wel, o'n i falch bod wedi clywed ar y feingil yma. Dwi ddim yn gwybod os gredodd a'i peidio. Ond oedden ni'n mynd at y diwrnod wedyn ac oedd hi yn wyl banc rhwng y traffig mynd a traffig dod nôl. Ac un car oedd ar ochr arall a hwnnw'n car cyflym iawn. Ar ganol y ffordd oedd y teiar mawr. A dyma'r car yna yn hitio'r teiar a mynd i fyny yr awyr a ni oedd yr unig gar ochr hyn, doedd ddim byd arall. A fe welon ni'r car yn troi ac yn troi ac yn syrthio ar ein car ni ac ar ochr y cariad a lladdwyd e. Oedd y peth i weld, yna mae'n hosibl. Oedd y ddwy ochr, un car fan hyn ar draffordd. Pwy feddyl i e? Oes neb yn gwybod pryd na sut, ond un peth yn ni'n gwybod, fe ddaw.
fe ddaw, yn ddiame fe ddaw. E fe yn unig sydd yn abl i dynnu ni ato fel ni ato e fe hun. E fe yn unig sydd gallu agor ein llyged i weld mae Duw yw Duw. Mae nerth gan Duw yn adnod 5. Dygu hwynt ymaith megis cyfeiriant y maent fel hun y bore, mae fel llysiau a newidir, y bore, blodeuau ac y tyf, dwi'n hawn y torri'r efamaeth ac y gwyfa. Canys ein holl dyddiau ni a ddarfiant gan dyddi gofaint di, treuliasom ein blynyddoedd fel chwedl. Dwi am ddisgrifio'ch bywyd i chi. Mae o fel chwedl. Fel rhywun yn dechrau stori fach yn ei gorffen hi. A wedyn mae'n cael ei anghofio gan y byd. Yn Psalm 103, mae'r gwreiddiol i'r gair yna yn ddiddorol iawn. Treulio bywyd fel ochenaid. Beth o hwnna? Glywes i ochenaid. O bywyd oedd o. Faint fi o byw? 40 mlynedd. Oedd o'r ochenaid yn fyr iawn. Oedd hi fel yma hi. Fel ochenaid. Fel chwedl. Dyna yw ein bywydau bach ni. Ac eto mae gyda ni feddwl mawr o ni ein hynny. Treuliasom ein blynyddoedd fel chwedl. Yna mae Duw yn disgrifio ein cyflwr adnod 8. Gosodir ein hanwiredd ger dyfron. Ein dirgel bechodau yng ngolwg dy wyneb. Na chi beth mawr. Rhyw ddydd yn sefyll o flaen Duw ac oedd yn gosod fesul un ag un ein holl bechodau. Pethau ni di anghofio, ond maen nhw yn ei gofef ger ein bron ni. A da ni'n gallu gweld mae canlyniad hyn yw dicter Duw. Canis yn dy ddig ydy bethwyd ni ac yn dyliw diogrydd yn barawachwyd. O'r hyn, yr ydym yn dysgu rhywbeth am Dduw ei sancteiddrwydd. A chi'n falch dwi, mae'n dda, yn byw am byd budr, brwnt, fel ni. A di mae yn dydi, hwch yn newyddion ymlaen, byddwch chi'n clywed, anfoesoldeb, rhyfeloedd, croelondeb, ond mae'n sanctaidd. Mae'n sanctaidd. Mae'n ogoneddus. Mae'n ogoneddus. Fedrwch chi'n oed, os ydych chi'n dim mlaen o'n newyddion, fedrwch chi'n mlaen a gorffedyd, gogoneddus. Ddim gogoneddus o gwbl, trychinebus. Trychinebus. Dyna'r sefyllfa. Lle da ni arni te? Wel, dwi'n hoffi'r emyn yma. Dwi'n hoffi hi, wel, dwi'n i'n faint, ers o'n i'n fachgen 30 oed, dwi'n meddwl. Odd flaen o Dduw, rwy'n dyfod. Gan sefyll o hir bell, y pechadur yw fe enw, ni fedda fe enw gwell. Trigaredd wy'n ei cheisio. A'i cheisio eto na, trigaredd i mi dyro. Rwy'n marw, ond is caf. Pechadur rwy'n mi welaf o Dduw na llaw dim, rwy'n dlawd, rwy'n front, rwy'n aiog, o byd dwi'n carog im. Rwy'n addefn nad oes gennydd trwy mywyd hyd fy med o hyd o'n gweddi pechais. Nid yw fy'n heiddi hedd. Ond mi glywais gynt o'r Iesu. A'i fod e felly nawr yn derbyn publicanod a phechaduriad mawr. O derbyn arglwydd, derbyn fi hefyd gyda hwy, a maddau'r holl anwiredd heb gofio'r camwedd mwy. Na chi fendi te, heb gofio'r camwedd mwy. Reswm Duw. Byr yw ein cof ni, a da ni'n anghofio mae byr yw ein bywydau ni. Treuliasom ein blynyddoedd fel chwedl. Yn aml iawn, yr ydym yn honni pwys ar bethau hollol di-pwys ac yn llai pwysig yng ngolwg Duw. Dyna ni yma heddiw, dydy wedi mynd y fori i megis ochenaid. A mae'r salmau nawr yn gyrru y pwynt o fyrdwr yn bellach, o fyrder yn bellach.
Yn nyddiau ein blynyddoedd, degfed adnod, yn nyddiau ein blynyddoedd, y mae 10 mlynedd a 30 ac os o gryfder y gyrheiddir 40 mlynedd eto ei nerth sydd boen a blinder. Mae'n apelio rhan at yn meddwl ni. Gyda'i granda. Os fyddi di byw 10 mlynedd a 30, wedi gwneud y dda iawn. Ond os wneud i trwy nerth, rhyw ffordd neu gilydd, gyrraedd 20 mlynedd, 40 mlynedd, fe wneud i brofi mai poen a blinder. Wel, allai nawdd da menu hynna. A 3 oed yn arbennig, da chi'n teimlo, dim gwahaniaeth, i fel o'n i'n 100%. Neu, o'n i'n dydwch yn drigen, yn teimlo dim gwahaniaeth o gwbl. Wy'n cerdded yn sionc, wy'n meddwl yn glir, ac yna, yn roddol heb yn bod i chi, mae'r boen a'r blinder, ydych chi'n sylweddoli, eich bregus yw ein cyrff, a byr yw ein dyddiau. Ac weddus yw i ni fod yn ymwybodol hynna. O flaen y tŷ lle ni'n byw yn y gweinidog, o'n na goeden. O'n i'n goeden ddim fawr iawn, ond dim y fach waith. Ond oedd hi'n hardd. Ac o'n i'n gweld ti, o'n i'n ystydu yno, yn gweld ti yn mhob tymor. Yn gweld ti'n blaguro yn y Gwanwyn, yn ar ddeilen yn yr ha, yna newid y lliwiau tua'r hydre. A oedd o diddordeb fawr gen i, oedd o beth rhyfedd iawn. Bob blwyddyn fydda wynt yn dod, oedd yna'r bron i gyd yn mynd. A mwy, a nes yna, fel rheol, 2 ar ôl. 2 oedd ddim yn fodol yn mynd. O'n nhw'n benderfynol o aros. Yna fydda 2 yn mynd. A yna wastad 1 ar ôl. A ni'n rhyfeddu, ydy am wneud y geia. Ydy am gyrraedd y Gwanwyn. Ond mynd o'r rhaid. Mynd o'r rhaid. A dyna hanes ni gyd. Mynd sy'r rhaid. Bob un ohonom ni. Fel deilyn fach. Pwy a Edwin, nerth y soriant. Cynnes fel y maid o ofn, y maid o ddicter. Ni ellir cymharu cymeriad Duw a dim. Y mae o'n holl a lluog. Dych chi'n ymwybodol o Dduw pnawn yma. Mae o'n holl a lluog. Meddyliwch nhw am yr awyr. Ewch i'ch ben. Ewch tu allan ni lle mae bosib yn anadlu i'r gofod. Ewch bellach. Teithiwch am filiwn o flynyddoedd. A da chi'n mynd i dechrau. Da chi'n mynd i dechrau. Da chi'n beth rhywbeth. Da chi'n gallu deall na dwi ddim yn iawn. Mae amser a hefyd mae'n rhyw ffordd tu hwnt i fi. A mae Duw yn fwy na hynna. Beth bynnag yw maint y bydysawd, does na ddim ffigurau y gallwch chi gael i rifo y pethau sydd y ser ac yn y blaen. Does na ddim ffigurau. Oherwydd ydych chi'n rhedeg allan o ffigurau. A mae o'n fwy na hynna. Mae o'n fwy na hynna. A wedyn na ni o hyd yn sbio, wedi deall hyn, wedi deall llall. Ond da ni'n wedi dechrau. Ni'n wedi dechrau. Dim ond dim bach rhwng y byd ni, dim bach. At y blaned fach nesaf, dim ond bell. Felly, mae mor fawr. Nes da ni'n gorfod troi'n y diwedd a dweud, mor fawr wyt ti. Mae yna lyfr wedi dod allan gan un oedd yn gadeirydd y bobl yma sydd yn astudio'r ser ac yn ddyn enwog iawn. Ac oedd nesgrifennodd y lyfr cyn marw. Ac oedd o'n dweud, oedd o'n colli dipyn ar ei ben, oedd o'n 80, felly'n sgwennu fo. A dyma beth oedd teitl y llyfr. Hwn nawr o'n un o'r prif rai yn erbyn Duw. Dyma'r geiriau, hollol i chi nawr. Rwy'n credu yn Duw.
O pawb di rhyfeddu. Ac yn ei benodol am dweud, rwy'n credu mwy. Rwy'n credu bod Duw wedi datgyddio ei hun i ddynion hefyd. A fysa chi byth wedi rhoi'r byd bod hwn yn mynd i ddeud y geiriau yna. Oedd o mor wrthwynebus i'r pethau hyn. Ond mae Duw yn fwy, ac ar ôl dweud fwy, faint o weithiau sy'n rhaid i chi dweud fwy, mor fawr wyt ti, holl alluog, holl wybodol. Wyddoch chi, os yw'n i'n licio, fas chi'n nabod fi'n iawn, fy holl feddyliau fi trwy mywyd, a dwi'n meddwl sa chi'n licio fi nabod chi chwaith. Ond mae Duw yn, pob rhyw hyn feddwl baslai, pob rhyw hyn feddwl bach cas, pob rhyw feirniadaeth, pob bachder, mae o'n gwybod. I does dim yn mynd ar goll iddo fe, a mae o'n holl alluog. Does na ddim byd gall o ddim wneud. Mae'n holl wybodol, mae'n holl alluog. Does na ddim byd gall o ddim wneud. Mae o'n holl besynol. Nawr mae hwnna i fi mor hyfeddol, ond fi falch. Dwi'n mynd deall. Mae o yma. Yn y pwlpid yma. Yn eich set chi. Mae o'n holl besynol. Mae rhaid o fod, mae Duw yw e. Ond mae o'n anefo. Ydy, mae o'n anefo. Dyna'i drigfan. Eto mae yma hefyd. Gall Duw ddim bod llai na hynna. Mae o'n fwy na'i greadigaeth. Yn un o'n nawr o'r dyn sy'n arlunio, mae'r arlunydd yn fwy na'r darlun. Allwch chi dweud, mae'r darlun ydy holl allu. O na, menegiant oedd allu fo. Ond mae'r arlunydd ei hun yn fwy. Mae'r greadigaeth yn datgyddio beth o Dduw. Ond mae Duw yn fwy. Holl alluog, holl wybodol, holl bresennol. Ein Duw ni. Nesau at Dduw sydd dda i mi. Mae yna wers ddwys wedyn i ni ystyried. Mae'n gofyn i ni i wneud hyn yn y 12 adnod. Disgyn i felly gyfrif ein dyddiau fel y dygom ein calon iddo thineb. Disgyn i felly gyfrif ein dyddiau. Da chi'n gallu cyfri? Disgyn i felly gyfrif ein dyddiau fel y dygom ein calon iddo thineb. Y wers yw i ddechrau dysgu cyfri. Yn beth rhyfedd ydy, un o brif nodweddiau masnach heddiw ydy gwerthu pethau neu chi'n edrych yn ifanc. Dyn nhw'n eisiau dysgu cyfri. Dyn nhw'n eich mathemateg. Nid y math yna. Edrych yn ifanc. Edrych yn smart. Ond dydy o ddim yn ymestyn ar fywyd. Ddim un eiliad. Ddim un munud. Peth trist iawn i'w gweld dynion a merched mewn 10 oedran yn diystyrru Duw ar diwedd mor agos a gweithio rownd y gornel. Hanes y proffwydi, fi'n cofio hwnnw, oedd ni'n Llanilar, ond Sir Aberteifi. Ac o'n i mewn anglad yna. Ac o'n i'n anglad go fawr ac o'n i ar ymylon y dorf. A nid bod i ddim yn gwrando, ond o'n i'n clywed, oedd wedi bell. A dwi'n dechrau darllen yr pethau bach ar carreg fedd am bell i adnod. A chi be weles i ar y fedd agosad y fi? Och fi, canis benthyg oedd. Ydych chi'n gwybod lle mae hwnna'n dod? Mae'n dod o'r Beibl o proffwydi ifanc yn adeilad mwy as fydd gymaint ohonyn nhw. Ond mae bwyau llun yn syrthio'r afon. A mae'r proffwyd, o'n gofal yn dandryd, beth sy'n bod? Wedi colli bwyau allan yr afon. O, dwi'n fawr y beth. Och, fi fy meistr. Canis benthyg oedd. Ydych chi'n cytuno hynna? Dim yn neis i golli o gwbl, ond os ydych chi'n colli rhywbeth allu chi wedi cael benthyg, mae calon chi sydd o yma wedi cael benthyg y blynyddoedd hyn. Yn fy marn ni, yn y mesuriadau ni, wedi cael benthyg llawer iawn.
Ddim llawer yn gwirionedd, ond mae'n llawer iawn. Ond wedi cael ei benthyg nhw. Nid fi pia nhw. Nid fi sy'n berchen nhw. Chi llyfr? Da chi'n byw ar amser benthyg. Nid ar amser chi bia, ond ar amser benthyg. Da chi di ystyried ymlaen o fel gwobr diw. Y wobr o ddysgu gwers. Yn arbennig pan ddawd ein hamser i ben. Pryd hyn ein cri yw am drigaredd yn arbennig i newid ein ffyrdd a phalatoi ar gyfer y dydd mawr hwn. Yn adnod 40. Diwallan ni yn fore a drigaredd fel y gorfoleddwn ac y llawenychwn a dros ein holl dyddiau. Mae'n gofyn hyn gwneud rhywbeth i ni, fel ein bod ni'n newid a bod ni'n ffres i gyd. Disgyn ni lawenhau yn y bywyd newydd. Yr adnod nesaf yn dyn. Gweler dy waith sy'n gadeweision a ddogoniant at ei plant hwy, sydd a bendith i ni, gwneud rhywbeth ohono ni. A beth yw'r bendith hon? A mae drwy yr arglwydd Iesu Grist. Mae yna adnod ar y diwedd, mae hi yn drawiadol. Os oedd oed oedd efengil yr Hen Testament, mae yma, gwrandwch ar yr adnod ola. A bydded prydferthwch yr arglwydd ein diw arnom ni, a threfna gweithred ein dwylo arnom ni. Ie, trefna waith ein dwylo. Ond dwi'n gwneud dweud, a bydded prydferthwch pwy, bydded prydferthwch yr arglwydd arnom ni. Rhyw bwt bach o bethau. A bydded prydferthwch yr arglwydd arnom ni ac yna trefna'n ffordd ni fel bod ni'n cerdded y gall. Wel, sut mae hynna'n gallu digwydd? Sut y gellir cydio mewn rhywun fel ni? Gwelir prydferthwch yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n fab diw. Mae'n gydradd a diwedd tad a diwedd ysbryd glân ac eto maen nhw'n un. Ei waith efo dim. Ac mae'n gallu gwneud chi yn brydferth. Ydych chi'n dlws pan yma? Ydych chi'n brydferth pan yma? Mae'n gallu gwneud ni'n brydferth. Ond da ni'n frwnt. A da ni'n fudr. A sut gellir ein gwneud ni'n lan? A sut gellir ein gwneud ni yn brydferth? Wel, fel hyn yn Iesu Grist. Mae'n mynd am bryndni ni, yn hacrwch ni, arno i fi hun. Dio ddim yn newid, ond mae'n cymryd y cyfrifoldeb. A cos mae'n hacrwch ni, yw marwolaeth rhagweddol yn uffer. Ia. Yn drist dweud, mae fwy o sôn gan yr arglwydd Iesu am uffer na nefoedd. Pam rhaid rhybuddio pobl? Yna mae'n cymryd bob dim hyll sy'n y meddyliau ni'n calon ni ar hyd ein bywyd sy'n heiddi marwolaeth rhagweddol yn iddo farn ac yn cymryd y cyfrifoldeb. A mae Duw yn caru ei fab a mae'n cosbi ein fab drosom ni. O gyfeillion. Mae'n cosbi ei fab drosom ni. Dyda ni ddim yn gwybod beth yw cariad i gymharu cariad Duw y tad at y mab. Mae ar lefel llawer uwch na rhywun i feddwl amdano fo. Ond mae'n cosbi ei fab drosom ni. Ac yna ydyn ni'n noeth. Ond mae'r arglwydd Iesu'n dweud, doedd ddim yn rhaid i fi, ond fe'n sy'n gyflawni y ddeddf ddaru ni, y drindod, ysgrifennu y tad, a mae'r drindod ynddo fo. A mae Christ yn dweud, fe geid i fy mywyd i, wyt ti ddigon glân rwan i'w gwisgo hi. Wedi'n gwisgo o'i brydferthwch. Yna chi beth rhywbeth. Wedi'n gwisgo o'i brydferthwch ef. Sut mae'n cael hyn? A ni'n edrych ar beth mae wedi dioddau
a creulondeb y gwarth a gwatwar y gweiddi yn marw ei mwyn yna cyfiawndir o'r arglwydd Iesu Grist a ni'n cael ei gwisgo yn ei lendid ef. Da ni'n brydferth. Ond sut mae'n gael o? Trwy feirwch. Sylweddoli beth yda ni. Troi oddi wrth yna. Trwy ffydd sydd yn rodd gan Dduw a mynd at yr arglwydd Iesu a rhoi ein ffydd yno fe. Lle ma'ch ffydd chi? Yna chi'ch hun? Yna fel cwch yn angorin yng ngwylod y cwch yma, sydd o? Lle ma'ch ffydd chi? A pobl yn dweud, mae gen i ffydd yn hwnna, mae gen i ffydd mawr. Lle ma'ch ffydd chi? Yn eich gweithredoedd chi? Eich balchder chi? Eich wybodaeth chi? Ond yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac wrth hyn, mae yna wyrth yn cymryd lle. Mae Duw yn dweud bodlon. Mae'r ddyled wedi'i thalu. Mae'r ddyled wedi'i thalu yn llawn. Ac rwy'n derbyn di fel mab i mi. A fi allu nhw alw bellach Duw yn dad. Gai orffen efo hanes i chi. Dio ddim yn un hir. Yn also beth oedd diddorol yn digwydd yn hanes o gweinidog. Pethau'r rhyfedd iawn weithiau. A fi ges i alwad ffôn i fynd i ysbyty yn agos i'r tŷ. O rai gyda'r ffôn, sy'n siarad rhywbeth, oedd i yma rhywbeth efnos yn ôl. Ac dyma yn gofyn sy'n mynd i weld i gwri. Yn wair iawn oedd hi. A mae'n gwybod rhywbeth efnos i gan ei fyw ar y mwyaf. A mae wedi bod yn y capel unwaith. A chi yw'r unig weinidog da chi'n nabod, mae am eich gweld chi. So, es i weld o. A meddai, mae o dipyn o rough, cywch. So, es i weld o bord o bedwar. Ond o 3 di mynd adre. Ac oedd yn ei ddillad. Ond yn gweld, o, dyna chi. A dwi'n galw, so hyn, o, chi'n nabod fi? O, dwi'n. Wel, sydd chi'n nabod chi? Wel, pam ych eisiau fi? Wel, chi yw'r unig weinidog i'n nabod o. O, wel, mae fi. Fi'n neud yna tro. Bydd eich eisiau. Wel, dwi'n marw o. A dwi'n eisiau mynd i fferm. A beth yw gwahaniaeth rhwng honni? Wel, mae fi. Dwi'n bechadur sydd wedi cael maddeuant ac yn mynd i'r nefoedd. A da chi'n bechadur sydd heb maddeuant ac yn mynd i'r fferm. A chi wedi gofyn i fi siarad y blaen. Oedd yn gofyn, dim chwarae nawr, dim chwarae o, siarad blaen. O, fe gewch i mi, fi'n gallu gwneud na'n iawn. Meddwl, ond sydd gallai i fod yr un peth â chi? Be da chi wedi gwneud, dim byd yn mi? Wel, sydd da chi'n gallu gwneud hynna te? Wel, meddwl fi fan hyn. Os da chi'n bechadu, da chi'n gwybod pam, da chi'n gwybod beth ydy eich diwedd chi? O, dwi'n gwybod iawn. A dwi'n eisiau fynd i fanna. Da chi'n teimlo fedrwch chi o'n ffrosio flaen diw, na, dim byd o. O, dipyn bach ambell i beint o. Dwi wedi meddwl ambell tro, falle bod yn iaith i beth ddim dylif o fod. Ond dwi ddim yn ddrwg felly, ond ddim digon da chwaith o. Oedd o'na i gyd. Wel, mae mi, gwrandwch yn y fales arno ni. Dyma beth mae Iesu Grist yn wneud. Mae'n derbyn pobl fel chi. Os ywch chi'ch ffydd yno a gofyn yno, nid yw'n gymeryd eich bywyd chi ac ar y groes, nid yw'n gymeryd y gosb. Chi'n deall yn o'r rhan? Oedd yno. A wedyn mae'n eich gwisgo chi yn y bywyd e. Yn y bywyd e, fo? Bywyd Iesu Grist. Hwna'n sbesial, o di mae o. Rydyn ni'n gael yno fo. Wel, dwi'n eisiau chi aros yn hir yma. Dwi eisiau chi ddarllen hwn, a gweddio gewch chi fynd. So ddarllenis i y drydydd Sam ar 20. A gweddio. Ac mawr syndod i fi, weddio ddynta. A dyma fi mynd. A es i diwrnod wedyn, i weld o. A oedd i gofyn pa da chi gweddio droso fi, gweddiwch i fy enaid i fod yn lan. A bod Iesu Grist yn derbyn fi.
Ac weddiwch i fi gael yfed rhywbeth i fynd heibio y tyfiant sydd fan hyn. Na hi, medda fi. A dwi'n mewn dwi'n dweud, be nath o? Y ddau me o. Be nath o? Nath o'n erbyn ni. O, dwi'n mor hapus o. Mae fel baich mawr. Yr un mynd am i dafl am maich oddi ar fy ngwar. Wrth deimlo dwy fel oes o iogrwydd fel mynyddoedd byd rhi'n ganu wrth y groes. Baich di mynd. A wyddoch chi, ges i baned fach fo. Hwna hefyd. Ond beth sy'n bwysig i. Dwi'n gwybod lle wy'n mynd. Mewn oedd eich gweld chi eto. Ac yn y 2 ddwrnod neu 3, ond nes i alfod ffôn iddi hi i ofyn os oedd yna hyd yn nid i dod adre. A meddai, na, mae wedi mynd adre fe. A meddai hi fel hyn, tha fi. A gallai ddeu hyn ta chi nawr. Pan ddath o'r ysbyty, nid y dyn ath i mewn, oedd y dyn allan. Oedd i iaith o'n lan. Oedd i ysbryd o'n ffein. Oedd o'n hynod o garedig. A meddwl wrthai, fedra i ddim aros i weld o. O, mae has arna i. Mae brys arna i weld yr arglwydd Iesu. Fedra i'm aros i weld o. A wyddwch chi be, nath yr arglwydd ddim gadw fy'n aros chwaith. A mae o'n mynd adre. Un dymuniad o ganddo, newch chi gladdu o, rhaid nid hynna fe fi. Allwn ni'n rhoi bywyd o fo. No, ond o'ch chi'n gallu rhoi y ffordd i'r bywyd fe. Mae o gyda'r arglwydd. A pethau hyn yn digwydd. A bob tro, o'n wyrth. Mae yna filoedd o degau, bob un yn wahanol, bob un yn special, bob un wedi drefnu gan Dduw. A oes gobaith am ychybiaeth. Na. Oes maddeuant am bob bai. O chi beth mawr? Wy'n meddwl weithiau, wy'n ofni weithiau yn nghalon chwel, oes maddeuant am bob bai. A oes hedd a meddyginiaeth, a oes ceidwad i'r fath rai, oes. Medd Duw o'r nef yn eglur, allwch chi weld y bydysor yn crynu, oes. Medd Duw o'r nef yn eglur, mi dda'r perais Aberllawn, y mae hedd a gras a chysur gen i'n rhoddion parod iawn. Da chi ar y ffordd. Da chi wedi dysgu cyfri ac ystyried a credu. Nawr gan i wedi iawn. Diolch yn i ti war Glen gael troi atat yn ei enw sanctaidd ac yn gofyn dy fendith ar yr ychydig geiriau hyn. Ac yn gofyn yn dyddiau ni parlwydd yn awr a'r wlad yn dy gared i sydd troi cefn yna ti. Mae o'n ddoli'r calon i ni o Dduw, ond yr wyt ti'n gallu codi o'r llwch waith newydd, bydded felly o Dduw. Yn y cyfamser, cadw'r ychydig sydd i gael yn ffyddlon ac yn cadw'n agos at ein harglwydd mwyn Iesu Crist. Amen.